Ноябриин 28-да Үндэһэтэнэй номой санда «Байгалай уран зохёолой» зургаадахи фестиваль үнгэрбэ. Байгша ондо энэ хэмжээ ябуулга арадай ирагуу найрагша, Буряадай болон Оросой соёлой габьяата ажал ябуулагша, Буряад Уласай түрын дуулалай автор Дамба-Зот Бижалсараевай түрэһөөр 100 жэлэй ойдо зорюулагдаа. Такой литературный фестиваль, он проходит ежегодно, но и всегда посвящён какому-либо у нас поэту, писателю. Но в этом году, так как 100 лет, это посвящено Дамбе Зодбичу. Тус хэмжээ ябуулгада уран шүлэгэй марафон үнгэржэ, уласай һургуулиин шабинар ирагуу найрагшын шүлэгүүдые буряад хэлэн дээрэ уншаба. Оросой Холбооной уран зохёолшодой гэшүүн Валерия Ширапова «Дамба Жалсараев — үе сагые холбоһон уран шүлэгшэ» гэһэн лекци уншаа. «Энхэ» гэхэ шүлэг намда ехэ, ну, толгойдо мүрөө, мүнөө ехэ удхатай байна. Архивай хэблэлнүүд, Дамба Жалсараевай хубиин эд зөөри, суута поэдэй ажабайдалһаа хоморой гэрэл зурагууд, зохёолнуудһаань хэһэгүүд болгогдожо дэлгэгдэһэн үзэсхэлэн суглараһан айлшадта дурадхагдаа. Дамба-Зот Бижалсараев хадаа гансашье буряад поэзиин нэрэ хүндэтэй дүрэ бэшэ, мүн лэ арад зониие урмашуулжа, нэгэдүүлжэ байһан соёлой эрхим ажал ябуулагша байһан юм. Даша Шархунаев, Нима Раднаев, Буряад ТВ. Байгша ондо ноябрь һарын эсэстэ Хурамхаанай нэмэлтэ болбосоролой түбэй дэргэдэ Юнармиин гэр нээгдэбэ. Энэ түбтэ аймагай 11 һургуулиин Юнармиин отрядуудай 200 гаран үхибүүд ороно. Энэ байшан соомнай хадаа энэ манай Хурамхаан аймагаймнай бүхы 11 һургуулиин юнармейцүүд гээд лэ хуу ороно. Тиигээд энэ хуу хамта хүдэлжэ, гээд лэ мастер-классы болохо, обмен опытом гээшэмнай болохо даа. Тиигээд элдэбын мероприятинуудаа хэжэ, смотр, конкурсы гэхэ мэтэ мероприятинуудаа хэжэ гээд лэ ябахабди. Би Юнармида сентябрь һараар ябажа эхилээб. Һонин байна, юумэ, ну, шэнэ юумэ ойлгожо байдагб. Юнарми хүдэлөөн хад бэлиг шадабарияа дэлгэхэ, шэнэ һанал бодол, түсэбүүдые бэелүүлхэ, шэнэ арга боломжонуудые үгэхэ, хуралдаануудта, мүрысөөнүүдтэ, сэрэгэй-патриотическа хэмжээ ябуулгануудта, түсэлнүүдтэ хабаадаха ёһотой һайн талмай болоно. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа. Түрэл буряад хэлэн дээрэ уранаар бэшэхэ зондо дэмжэлтэ Агын Буряадай тойрогто яһала үзүүлэгдэдэг. Энэ удаа Сэбээн Жамсараногой нэрэмжэтэ номой сан Агууехэ Илалтын 80 жэлэй ойдо дашарамдуулжа, зохёолшодой дунда мүрысөө эмхидхээ. Тон ехэ манай түсэбнай хадаа уран зохёол гээшые хүгжөөхэ. Манай энэ Үбэр Байгалай хизаарта, Ага нютагта уран зохёолнай хүгжэжэ байг гэжэ. Хүн зон өөрынгөө буряад мартангүй, тэрэ буряад хэлэеэ хүгжөөхэ гэжэ, тэрэ шүлэг бии боложо, уран зохёол бии боложо, проза бии боложо байха гэжэ би һанааб. Энэ жэл тус мүрысөөн наһанай хоёр бүлэгөөр үнгэрөө: 35-һаа хүрөөдүй, 35-һаа дээшэ зоной дунда. Хамта дээрэ 18 хабаадагшад зохёолнуудаа эльгээгээ. Тэдэнэй тоодо һурагшад, оюутад ба дүй дүршэлтэйшье зохёолшод. Ехэшүүлэй хоорондо түрүү һуури Ага-Хангилай Далгарма Далгаржапова эзэлээ. Хоёрдохи һуурида Баярма Жамсаранова, гурбадахи һуури Билигма Болотова, Цэцэгма Эрдынеева хоёр хубаагаа. «Сэрэгшын бодолнууд» гэжэ эжы тухай, сэрэгшэ хүбүүн эжы тухайгаа бодоһон бодолнуудыень бэшээ юм би. Тиигээд ехэ баяртайб, иимэ үндэр сэгнэлтэдэ хүртэһэндээ. Залуушуулай хоорондо урдын һургуулиин Норбо Шайдаковай шүлэг түрүү һуурида гараа. Мүн Намсалма Доржипаланова, Очирма Сахиева, Балбарма Дашиева гэгшэд эрхимүүдэй тоодо. Прозын түхэлэй зохёолнуудай шэглэлээр Эмнэлгын дээдэ һургуулиин оюутан Санжита Бальжинимаева илажа гараа. Арюна Цырендашиева, Аюша Далаев, Буряад ТВ, Ага тосхон.